Радвах ся, когато ми казаха: да идем в дома Господня. По Твоя добра милост, Господи, ще вляза в Твоя дом, ще се поклоня с благоговение пред Тебе, Господи. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй прочее, погибших оправдателю, прииди и соедини обществом всякая скверны, спаси, Боже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Царь и Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Царь и Бог. Благослови, душе моя, Господа. Слава Ти, Господи, сотворившему вся. Господи Боже мой, возвеличился еси и зело дивна дела Твоя, дела Твоя, Господи. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь, да усладится Ему беседа моя. Аз же возвеселю ся о Господе. Слава, слава, слава Ти, Господи, сотворившему вся. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всичките от Тебе чакат да им дадеш храната о време, даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, Допре се до планините и те да имят, ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека Му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънце, да знае своя задник, ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата ти, Господи, всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи. Слава Тебе. Господу помолимся. Господи, помилуй. О всечнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем, с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О святейших отцех наших Неофите митрополите, Софристе патриарсе, Богородстве, честном пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем причте людех Господу помолимся. Господи, помилуй. Благочестивем православнем болгарском народе и в Руси единстве Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословити, покорити под нозе всякого врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. Граде сем, всяком граде, стране, верующих, живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О растворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу Приснодеву Марию со всеми Пресвятая Богородице, спаси нас. Сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аминь. Господи, воззвах. Господи, воззвах, глас втори. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, егда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва душа моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руков моею жертва вечерняя. Услыши мя, Господи, положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, не пщевати вины о гресех. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто пустоит? Яко от Тебе очищение есть. Кими похвальными венци увя земля ума преподобнаго, божественна небо тайника и проповедника православия сущаго, рекоже божественных таинств гради нечестия потопляющую, люди же божественным крещением очищающую и каменносердечных им в храм воздвигшаго благолепни Христа Бога нашего, Иже имеяй велию милость. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя слово Твое, упова душа моя на Господа. Кими песненными добротами воспоимна ума преподобнаго прообретение благодати, красное приятелище духа и светлости светлую палату слова, Отца же обителище избранное, Троицы пребывалище всецелое, в триех убо лицех во едином же естестве проповедавшаго Богород, Бога покланяемаго всеблагочестно, Иже имеяй велию милость. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израил на Господа. Кими благоглаголивыми словеси восхвалим Тя, Науме преподобне, Иже честную память Твою любовию совершающи, и верою предстоящи раце божественных мощей Твоих и благоговейне покланяющеся. Но свободи нас от недугов и напастей, озлобления демонов и мужей неправедных, Твоими к Богу молитвами, иже имеяй велию милость. Яко у Господа милость и много у Него избавление, и Той избавит Израиль от всех беззаконий его. Апостолом единонравен бив, Наумме преподобне, сих ныне и со всех показался еси, ихже веру соблюл еси и течение совершил еси, что ново аще доброго соводворения улучил еси, но молися с ними о всех верою совершающих честное Твое и светоносное торжество. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Добродетелей пристанище бив, Троице был еси жилище, Христос бо якоже обещася обитель сотвори у тебе, Наумме славне, пришед со Отцем и Духом, и обожи по причастию божественному Тя, иже всею душею и мыслию законом Его соблючаго. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. Мясисти роди, прелести первее предлежащи, и болгарская вся поколения, каменми и древеси прельщаема, Наумме всеславне, Твоим мудрым поощрением и наказанием свободишася лютаго неверия, и ныне во истину божественная чада бывают, едино благочестия дышуштая. Слава глас шести. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Премудрость, Ти благодать приим от Бога. и множественна очи в болгарская благочестию православия еси основание же и утверждение и всех преподобных постников удобрение, дерзновение имея к Господу, Того моли спастися душам нашим. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Кто тебе не ублажит, Пресвятая Дево, кто ли не воспоет Твоего пречистаго рождества безлетнаго от Отца возсиявый Сыне Единородный, Тойже от темя чистыя пройде неизреченнаго плотся естеством Бог си и естеством быв человек нас ради, Него двоолицу разделяемый, но во Твое естество неслитно познаваемый, Того моли чистая всеблаженная помиловатися душам нашим. Свете тихий святыя славы, безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца Сына и Святаго Духа Бога. Достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй, к Темже мир Тя славим. Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему. Внегда призвати ми, услыша мя Бог правды моея. Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему. Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему. Из Притчи Соломонови, чтение. Праведниците живеят до века и наградата им е у Господа, и грижата за тях у Вишния. Затова те ще получат царство на славата и венец на красотата от ръката на Господа, защото Той ще ги закриля с десницата и ще ги защити с мисцата. Той ще вземе за всеоръжие своята ревност и ще въоръжи тварите за отмъщение на враговете. Ще облече за броня правдата и ще си наложи за шлем нелицеприятния съд. Ще вземе за непобедим щит светостта, строгия си гняв ще изостри като меч и светът ще се опълчи с него против безумците. Ще захвъркат праволучни светкавични стрели и от облаците като от силно опнат лък ще полетят в луната и като от каменометно оръдие с ярост ще се изсипе град. Ще възнегодува против тях морската вода и реките свирепо ще ги издавят, ще въстане против тях духът на силата и ще ги разнесе като вихър. Тъй беззаконието ще опустоши цялата земя и злодеянието ще катурне престолите на силните. Затова слушайте, царе, и разберете, научете се, съдии от земните краища, внимавайте, вие, които владеете множествата и които се гордеете пред народите. От Господа ви е дадена властта и силата от Вишния. Из Притчи Соломонови, чтение. Душите на праведните са в Божия ръка и мъка няма да ги докосне. В очите на неразумните те минаваха за умрели и краят им се считаше за погибел, и заминаването им от нас унищожение. Но те си пребъдват в мир, защото макар в очите на хората и да се наказват, тяхната надежда е пълна с безсмъртие. И бидейки малко наказани, те ще бъдат много облагодетелствани, защото Господ ги е изпитал и ги е намерил достойни за Него. Той ги е изпитал като злато в горнило и ги е приел като най-съвършена жертва. Когато им се въздава, те ще блеснат като искри, които лазят по стърнище, ще съдят племена и ще владеят над народи, а над тях ще царува Господ вовеки. Които се Нему надяват, ще познаят истината, и верните в любовта ще пребъдат у Него, защото благодат и милост има за светиите Му и промисъл за избраниците Му. Из Притчи Соломонови, чтение. Праведникът и да умре рано, ще бъде в покой. Защото не в дълговечността е честната старост и не с броя на годините тя се измерва. Мъдростта е седина за людите и безпорочният живот е възраст на старостта. Като благоугодил Богу, праведникът е обикнат и като живял посред грешници е прибран. Грабнат е, да не би злоба да измени разума му или ковардство да прелъсти душата му, защото упражнението в нечестие помрачава доброто и вълнението на страстта развратява незлобивия ум. Достигнал съвършенство в кратко време, той е навършил дълги години, защото душата му е била угодна Господу. Затова и побързал да излезе изсред нечестието, а хората видяха това и не разбраха, дори и не помислиха, че благодат и милост има за светиите Му и промисъл за избраниците Му. С Отця нашия Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Боже отец наших, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о благочестивом православном болгарском народе, Христе Твоего воинстве, о державе. Господи, помилуй. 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 Аминь. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера совершенна, свята, мирна, безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангели мира верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Подай, Господи. Прегрешения наша от Господа. Подай, Господи. Душам нашим мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Християнския кончини живота нашего, безболезненни, непостидни, мирни и доброго ответа на Страшен судищи Христове просим. Подай, Господи. Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и крепок Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Главы наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего, благословенного и препрославленного, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, радуйся. Преподобне Болгари светильниче, мерило догматов православия правило, небо славу поведающа Христа Всецаря, око неусыпное прозряще, от конец в концы, яже и напоил еси божественнаго проповедания, и исполнися на тебе пророческое речение: во всю бо землю возтече твое вещание, Благодетелю Христа Бога нашего, егоже моли даровати душам нашим мир и велию милость. Честна пред Господем смерть преподобных его. Радуйся, Науме, преподобне проповедниче Евангелия в концех Болгарии, иже всяце души человечестей Царства Христова любовь вложивый. Темже и прелести удалив собрания вся православных научил еси поклонятися Троице несозданней, безначальному Родителю, Сыну же собезначальному и Духу Божественному, и непосредственне от Отца происходящему, егоже моли даровати душам нашим мир и велию милость. Блажен муж, бояйся Господа, в заповедех Его восхощет зело. Радуйся, Науме, преподобне, монашествующих честное удобрение, воистину во месту селения дивнаго дому Божия прошедый, радостию и веселием души, идеже глас празднующаго краснаго слышания и сладкаго хваления, егоже единаго возжелев, плоть умертвил еси и улучил еси божественную правду Христа Бога нашего, егоже моли даровати душам нашим мир и велию милость. Слава. И ныне глас осмый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молве житейския устава на уме, преподобне, крест Спасов на рамо взев, сего себе Богу возложил еси, темже и в мире си в неплоти показался еси, всехвальне. С преотяжениим же на всяк день воздержанием подвизався, со ангели Духу соприсутствующи, всегда извеселишася дерзновение убо имея ко Господу избавитися от бед и скорбей, верою совершающи присно честную память Твою на уме. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Безневестная Дево, яже Бога неизреченно зачесши плотию, Мати Бога Вышняго Твоих рабов молби приими, всенепорочная, всем подающи очищение прегрешений, ныне наша моления приемлющи, моли спастися всем нам. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израил. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе вся, Христо, плоть распял еси, пожив духом, на уме всеблаженне, почитался еси апостольским, подвизатися течением, и уловил еси к вере болгарская бесчисленная множества, сего ради молитвами избавляяй нас от искушений. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Еже от мека тайное и ангелом несведомое таинство Тобою, Богородице, сущим на земли явися Бог, в неслитном соединении воплощаемый, крест волею нас ради восприим, имже воскресив первозданнаго, Спасе от смерти души наша. Благослови. Благослови Христос Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, благочестивия и христолюбив болгарский народ, святата православна вяра, православните християни и Твой святый храм во век века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Честному сонму пророков, Предтеча Крестителя Иоанна, святых сонмих всех главных апостол, святых сонмих добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных сонмих горских подвизителей Кирилла и Мефодия, святаго правовернаго царя Бориса, вышегости отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобных отца нашего Иоанна, Тех молитвами, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Параскевы, святых праведников отец Иоакима и Анны, преподобный Наум Охридский и святый священномученик Мефодий, епископ Патарский, и святый князь патриарх Константинопольский, ихже память сообщая, святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.